mul olid nagu suksed reaalsed unistused. Siis kui ma väike olin, siis tuli mul ema koju, ma ütlesin, näe, tädi tuli. Kui lapsed kui ütlevad, et miks meil sukkapood on, teistel on ikka kõik korras jõud. Kui mina seda pealt näen, siis see on minu palu. Rohkemat ei anna nagu tahtagi elult, et kui sul on kodu ja lapsed. See oma kodu unistus on. Kodutunne alustab Kanal 2 uute heategudega juba esmaspäeval, 26. veebruaril.